croeso nôl. Wel, neithiwr fydd eich Pencampwriaeth Dartiau'r Byd I ben. Fe enillodd Peter Wright o'r Alban am yr eildro gan gipio'r teitl oddi wrth y Cymro Gerwyn Price. Yn ymuno hefo ni nesaf, mae Dylan Williams, blogiwr ar y Ddartia. Chris at ni. Wel, Peter Wright yn heddiannol ennill? Oedd, fi'n credu. Pan I ti'n edrych ar y safon, nath e ddangos dros y pethefnos. Fi'n credu bod y dyn gorau ar diwedd y gystadleuaeth wedi dod i'r brig. Oedd na rannau yn y gêm na neithwr le o ti'n teimlo bod Michael Smith yn mynd ar y blaen. A beth oedd e? Oedd I 5-4 ymlaen, 2 leg I ddim ymlaen ar Peter fyny. A wedyn jyst ffindiodd Peter rhyw ffordd mor rhywle. Yn ennill 9 o'r 10 leg diwetha I gipio'r tlws. Dyna sy'n mor gyffroes am dartiad e. Trwch blewyn ydi o de I ennill cymal neu golli fa. Mae rhywun yn cael ei sigro fewn yn llwyr, dydi? Os, yn gwmws ti'n bod. Yn enwedig y gêm yna neithwr, ti'n siarad o'n chwarae am bron o fod 2 awr. Felly ti'n mynd I gael munudau neu eiliadau hyd yn oed le mae dy lefel di mynd I gwmpo. A fi'n credu dyna welon ni neithwr, oedd Michael wedi bwrw I bwff fi'n credu erbyn diwedd. Oedd wedi chwarae 9 set ar lefel anhygol. A wedyn oedd Peter gyda'r profiad na I dynnu una'n trwyddo'n diwedd. Ie, os dwi'n gwirioneddol, ddim bod fi'n dilyn y gyfadda dartia mor gyson fel adeg yma'r flwyddyn yn dipio fewn o'r rhan fwyaf o bobl. Michael Smith yn gymarol newydd I gymaru a Peter Wright, a di wneud yn hynod o dda o ran I yrfa fo. Odi, mae Michael yn un sydd wedi bod ar y cylchdaeth ers blynydde, wedi dangos lefelau anhygol o ddartiau ar draws y blynydde. Ond mae Michael wastad, mae'n cyrraedd mor bell mewn rhyw dwrnament, a wedyn mae'n colli ar ei hunan rhyw ffordd. A mae'n drenu, welon ni neithwr oedd e'n llefen ar ôl y gêm, oedd I deulu fe yn y dorf. A mae ddwrnod e'n mynd I ddod, mae rhy dda I byd o ennill Pencampwriaeth y Byd un dwrnod. 5 Cymro yna ar y dechrau, felly mae'r gêm yn iach iawn fan hyn yng Nghymru. Mae iddi, I ni yn ganol, oes air bydden ni'n gweud I ddartiau ar hyn o bryd. A mae lot lawr I Gerwyn Price a Johnny Clayton. Llynedd 2021, 12 teitl rhwng y ddoi nhw, 6 teitl ar y teledu. Maen nhw'n lys gynadon, gwych I Gymru fi'n meddwl. Maen nhw'n ddoi gymeriad gwahanol iawn. Johnny fel y dyn drws nesaf, pawb yn ei garu fe. Gerwyn wedyn yn rhywun bach mwy tanllid. Ond mae beth maen nhw wedi wneud i'r gêm yng Nghymru wir yn ysbrydoli'r genedlaeth nesaf. Beth y le I Gerwyn Price, Elin, dwi'n gweld sy'n llun yn fanna, gath o'r 9-dart finish mewn un o'r gema, ond yn anffodus yn colli yn y rhwng gynderfynol neu'r chwarteri? Cwarteri yn erbyn mai. Beth y le, Eleni, achos fod wedi bod yr un agorad dros y flwyddyn ddwy dwytha? Ie, y peth gyda Gerwyn yw, mae'n un araf am ddechrau, a'n aml mae'n ffindio un am mewn bach o bicl le mae'n meddwl, mae rhaid I fi gwrso nawr. Oedd e'n gadarn iawn tan bod e'n cyrraedd y cwarteri. Y peth gyda Gerwyn yw, mae da ge'r tag mawr dihirin pantomime. A nath y dorf lenni am ryw reswm yn Alexandra Palace bigor na fe to, a yn y gêm yn erbyn Kim Hybrex. Welon ni lot o rhyw siantio xenophobic, oedd stim lle I hwnnw o gwbl yn y gêm ni. A wedyn gododd ei ben eto yn y cwarteri, felly dim yn unig mae Gerwyn yn gyffo chwarae erbyn y person arall ar y roci, ond hefyd yn anffodus canran fawr o'r gynulleidfa. Mae'r gêm wedi newid lot ers dyddiau jyst chwarae mewn bar, mewn tafarn ac ati, a mae yna lot o arian nawr yn does? Os. Mae Johnny a Gerwyn wedi dangos llynedd. Yr arian maen nhw'n ennill, maen nhw'n symud lan rhestr y detholion, mae Gerwyn dal yn rhif 1 yn y byd. Johnny wedi neidio o rhif 18 lan I rhif 8 nawr. Felly, mae yna bywoliaeth da iawn I wneud mas o'r gamp. Heidi iawn wedyn ni, os e? Heidi iawn, ie. O beth sy'n wych, Johnny Clayton, diolch yn broffesiynol dal I fod, mae nôl yn y gwaith heddiw yn plastro. Dyna sy'n wych amdano y cyfan. Realiti'r peth, mae nhw tai nhw dal ar y llawr hefyd amball un o'n nhw. Yn gwmws ydi. Diolch yn fawr I ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr am ddod mewn ato ni. Diolch.